The Atayal language. Tayal. Numbers. Putuh, sazing, tsugal, payat, zmagal, matazyu, dazyu, mapitu, pitu, masepat, sepat, makairu, kairu, maupu, mapu. Conversation. Masibokso, Musa su ino, Musa ku mita yaya du yaba mo, cuk kalang maku. Pira dia pekaki sukya, muah saku suhan la, besyak ta ini pekita la, au ai, besyak balai ini ta pekita la. Nanu cuh lungun ga, ungat nanu jauh. Niusi kiyasa kya, uwah ngasan maku suhan cisan tapi, auga, sita sais kani ma, setenak ta suhan, setenak ta suhan. The Little Prince. 小王子 sa matayu gawas maku naga, cingay walay ingalong maku sa lahlahoyro lemaku. Payang balay teringan na pinatas inaruan maku ga, yan skani ketan. Pagkita maku vanakis ro, pakutan maku maha. Kongun mamu? Si katay, pakutan sa kunaha kwara maha. Nanu kongun kabubu he lepi. Nanu si maku an spatas ko kasahoy nila. Laki si patas yan kani ungat nanu yaw na pinatas son sa kunha. Imbala makawak ego ru gaga lapagan ru gaga rahayal niyukta kian kani son sa kunha. Nanu ini saku paapatas na skulek ru. Musa saku makawak kamujit hikoki. Yasaku maapakujit hikoki sakula. Tayu kawas wayal ga, mahautaw saku malaka ku hikoki sa rahayal ini bahakiin na kaaman sa hala. Mahiriak kikay na hikoki makuro, kalayon makunanak. Maavi saku sa rahayal ini bahakiin na kaaman. Sikatay, maki kutus kulek muah temulek kun sasan. Kutuh laki cikuy nyuh muah kemal maha. An saku patas kutuh mi. Iya saku min matas ana kutuh mi leru. Nanu si maku an patas yan tay kutuh minatas maku kasa. Si katay keman maha. Iyat saku cuki an zo ketuna kuhya. Mit sayon maku. Sepatas maku min piraro ini na sayay kwara. Takoh saku kawalay niyo mahiriak hikoki muru. Si maku hamatan matas kutuh kulu verbal. Kialon mo maha. Tiyo kasahoy niya kumit. Ima bakani ko sayon niya walay. Tamnanak chikay ko laki karo. Si maku salaluy siya wang zi la. Babaw niya laga. Bakon maku sa mingkahol tohek walay na vingah ko siya wang zi kani. Ini henas kingkraho he niya ko bingah chuh niya kian kasa. Anaga ungat ko to sa kulek sa nahi son maku skani keman. Nano babaw niya laga si maku say maha siya wang zi hiyaga mingkahol sa bingah tay pi tayu kutuh sajing cikuy na bingah. Bingah kasaga minluan nahasa te kutuh seng kairu kabahul ru kairu kawas.